Semper nan a recuri na insulto, na maltrato verbal di tur miembro di Parlamento y awor aki nan ta no solamente spera, pero nan ta exigi y demanda cu nan miembronan di Parlamento cu ta sostene gobierno por keda sin presenta den Parlamento, anto cu otro miembronan di Parlamento mester bin y sinta y tuma insulto cerca nan. Anto mi ta kere cu esaki nos mester cuminsa realisa cu nos ta bibando den un pais democratico, nos ta biba den un pais cu tin regla y cu tin ley y cu nan mester cuminsa tene nan mes den regelnan cu ta skibi cu nan mester tene nan mes den dje. Laga nos ta hopi hopi duidelijk un par di cos. A a pasa algun tempo pasa cu ta tin hende ta duna quorum na reunion di mep y si nan mes por ta tin ministernan cu ta bin insulta nan lastra nan. Awor mi ta pensa cu e momento aki un señal cla mester worde manda. Bos ta djesun. Si boso no tin djesun, bay gobernador entrega bo gobierno, laga pueblo tuma su decision. Si bo tin djesun, e ora nan mester percura pa nan ta sinta aki den 24 shete pa percura pa bo por pasa loke bo tin cu pasa y pa sostene bo bagamunderianan cu bo ta haci. Anos no a bini den gobierno pa sostene porkeria, nos no a bini den gobierno pa sostene ni Evelyn ni Xiomara e abuso cu nan ta cometiendo contra pueblo, inhusticia cu nan ta cometiendo contra pueblo. Si tin hendenan cu den nan seno ta obliga pa haciele, mi ta comprende, pasobra si no, no tin gobierno y nan no tin nan entrada mas. Anos en todo caso no ta e p'esey, nos ta e pa vigila e trabou di gobierno, nos pa haci esey unda cu ta. Nos no tin mester di ta sintá ta duna nan koram pa nan tene reunion. Señor Vrolijk mester ta sa di antemano, si bo no tin e djesun miembro ta sostené bo pa kuminsá, bo no mester a yama e reunion. Si bo a yama e reunion, bo mester a pidi pa verdaag e reunion akinan òf schors e reunion ki promé bo a abri el. Anto wor ki baña bo ta habri un reunion pa konstatá ku gobièrnu di Aruba, esaki ta di bisa kuantu bes, no tin sosten di parlamento pa por pasa ningun lei den parlamento. Mas un diskushon un rato ku Ku señor Oduber y algun mas sinan ku si bo mester bai paden. M'a bisa splika nan tende ki Nel Oduber su draaiboek nunka tabata ku Nel Oduber ta bai sostene ningun otro gobierno. Nel Oduber lo a sali bai no ta ni den sala. No ta mi problema. Bosnan tin ku perkura bosnan solushona bos problema. Y nos tabata ei presente, nos tabata dispuesto. Si akaso por ehempel bo a bin presenta algo na nos ku nos por apsepta, pidi nos sosten y pisi tantu wel si bo ta duna mi sosten Tin par di punto cu por bini ora pa e otro partidonan, e ora nos por papia. Pero no por ta asina cu bo ta presenta bo agenda, bo ta bin cu bo coy groseronan, anto ami mester bin sinta, scucha, anto na final ki bo ta verwacht pa mi haci? Vota pro un un ley cu mi no ta di acuerdo cune? Ke men, esaki ta un otro les mi ta kere pa partido mep, cu si bo ke goberna cu partido chikito, bo tin cu siña cu tin yega un momento cu partido chikito ta cuminsa dicidi pa bo ki ta pasa. Awe Ta trist pa bisa, no ta solamente partido chikito, awe ta partido chikito y partido mep mester dicidi cu no tin reunion y nan no mester bay busca e culpa ningun otro caminda.